Cuma biasa ngambil sih. Jake is driving me crazy. Routine la sisi routine. Ngajeze mbuya khona ngapho jalo manje ukuthi ubone eplan yafuna ukusuka kule khona ngapho. Jim na yingana na isikhathi lesi hayi ngibuyisa mbuya kweswapha hayi Jim manje ngifuna ukubona Jim inhliziyo yami ayilale kahle ngapha vele ngakubonanga Please Hafa lapho karuthi futhi uyabona kanye ebusuku bonke ayini ibhibi lami so ibhibi lakho asifuqanda ngapha baqanda kangaka abanye bathi bafuna ukuyabona ezwile ukuthi ubuye kumbule phela yenze fast mina sewubheka endlini shortcut manyama lapha ngibonile ukuthi khakaka 2 minutes la ngifikile kuye vela ngihlali nje 1 hour nje 20 minutes vele 5 minutes shortcut yipi leyo sokhuluma ngayo ngabe njabule yahlupha naye safuna ukuyabona ibhibi la usubuya nama delay hayi asuku delay yakho so uthi udlula ngapi lapha forest la forest forest anofuna ukuthi kube nga uzonga story ukuthi mina istory zakudala mina njabula mina Gleza into nawe istory sakho lesilo shameni usamvakathela mina ngaye ngawumisa ngihamba endlela eright not lo udlule forest isikhathi sami la sifuna njalo phela kuzukulu antiyeza mana jezi ungahambi forest yabona sala nyaha Tina no Tina bizarre Ubana no bizarre
Ngabamba ifoni. Lapha ngendlini ngiye emapholiseni. Enjalo. Quacks. Afa. Ngidangikho yiswi mina. Hamba njani okanye udinga lapha ari udingani? Ndoda. Dinga umna wami khona. Nawa. Ngine forest. Akabaphephi. Awatshela. Akakabuyi lana yakutshela nje. Ubedingani manje forest? Bengikhuzile na waqonda ukuyangena bese futhi uyabona ibhebi lakhe. Yakela mphenduka. So manje senza njani? Mina ndoda haya. Wena vele kahle kahle usicabangeni. Kodwa mina bese ngicabanga ukuya emapholiseni. I-best ngale option. avele kuzostand isikhathi. Utshela 24 hours stuff. Manje yenza so. Dale ngimaziyo lapha anoyinyanga. So yena nguye kuyamela uhambe. Nxa uvumelana lami. Ndoda haya. Inyanga futhi naziloyiwe ngento ezincane. Abantu singanani nje sikhuluma inyanga futhi anamali. Inyanga yakwathi zifuna imali. Ngiyani kodwa alright. Kulo munye umntana wakhe othiwa wathwasa. Uhamba kudala kuthiwa ngugobela. Hamba kude. Hayi, Lani ncenga kusiza. Manje lwana nami ngumuntu lwana. Athi wena esaba ukubhadala. Hamba uyolwana ongabhadalile. Kuze umnakho nxa umthatha. emapholiseni kungcono. Kuke enyangeni siyadlala nofalo kuyadlala amatopo. Umntwana omncane. Amapholiseni manje kokufanana 24 hours unozi ungxeya bese yabo. So wena la yenza Kwazi vela mpondi sefika thina sithi bese la emagwegwe siyaripota basi. akwenzi singahambi wena nje umnakho umthatha. Athi uthi ngisithi umepe ugobela umngane wami ngifuna ukuthi ebe lamanhlanje stuff hayi. Wena yenza so. Hamba kuphela ukugobela just for ukuthi uncede umna wakho. Emphoseni bezostela isikhathi. Swing sizayenzela for wena sambe kuyona. Let's hope asizodisa khona. Hayi akuthi. Siyasala. Kelele sesiyaloya Same ngiyamthemba vele umntwana. Wena nje uthanda nafuni nabantu stuff. Hayi. Abantwana bodwa phela bazadlala amatope lapha. Kodwa kubukeka ngani bayaboniswa bona. Wena la eqhaza bakhayilela phansi. Sengiyesaba saba. Bafana lidinga nda. Bafana lidinga nda. Umsizo. Bafana ngithe khumulani izicathulo lingi. Makhosi. Yebo bafana nganinceda nga. Makhosi zongosizo la. Sizo la. Umbani lesikhalazo lapha. Sikhalazo sani? Sikhalazo sani mfana? Bafana umakhosi mayikhuluma la. Makhosi. Right Makhosi. Mfana isikhalazo ngesani? Umfana nami ngihlala la endlini. Izolo lahlekile mfana. Uye eView Forest. Sukile mina imkhuzile ngeView Forest yena waqinisa ikhanda wahamba. Bafana. Yazi ukuthi indawo lena dangerous kanjani? Mfana kuyo. Mina ngimtshelile umfana mina Kathina usikhanda elikhulu wahamba. Kathina ngomdala ngofuza umtshela into yokuyenza. Ya labo besicela ukukhuluma lo makhosi ugobela. Mfana kuma into elandileyo la. Uya mina bengidinga usizo le nthi simthole umfana khona singamthola. Nikweliphi iganga? Phela amaganga amaningi. Yena ku-eView Forest lani ngale. Ebesithi uya nga. Sithi ebhebhini lakhe mina imkhuzile. Mfana naso into elilandileyo lizodlala ingqondo zami phela la. Makhosi labo besicela Lina. makhosi. Ayikabi Makhosi kodwa please. Sele ngayigeze ngiyekho endlini. Le one uhamba izolo ebusuku. Baba, makunjalo, manindi ithayela amathambo sibona. Achana amathambo si. Ngoba egangyendelala ngeke ngezwe kuthiwa kulabantu abafela khona phana kudala. Kule moya emibi khona phana enyanga manga. Manje ithayela amakhosi. Amathambo.
makhosi. Sathina amathambo makhosi. Sale makhosi. Anamele tholwe makhosi. Mfanami. Ludubo lolu mfanami. Mfanami lolu ludubo lolu mfanami lungamanga kahle mfanami. Makhosi lizama ukinga esithi ludubo. Lapha mfanami manisithi ludubo mfanami zwana phela. Manisithi ludubo ngizama ukuthi mfanakho wathi hambe egangeni. Lina lalimtshelile ukuthi engadluli lapha inkani zakhe ebusuku vele endaweni lana uhanjwa. Mfana waqeda uhamba khona pana. Vele umuntu lo othethe umfanakho akho eyiwani. Vele ilanga kumelanga litshone nje. Lingatshona umfanakho asisamtholi mfana. Yeso. Mawusiza usuke kuhle mfanami. Ya. Mfana ngani liyangisola kuyini? Kula makhosi. Kodwa ngimsize. Lapha bafa bami into esikhona la. Uthi mina ngihambelani khona phana egangeni khona phana ba. Yeah. Khona phana ebusuku. Thumna wakho size simthole. Makhosi. Singayekela soya kwanza simthola sefile. Sikhuluma so. Yeah. Mfanami. Tanda amankazana. Alright, kungenani. Wona ulesikhalazo sani mngani wami? Hayi mina ndesikhalazo la. Khuluma sisizwe isikhalazo sakho mfanami. Ile bebe lami labo kuthiwa ngikhimbali. Sengifuna ukuthi Konapho busy uzobuza into zamantombazana. Uzobuza into zamantombazana uyezwa kuthiwa umunye umna wakho ucatshile khona la. ngiyachene nomnawo wakhe makhosi. Alright, then ustabone. Ngiyena ustabone. Okay, manje uthayela amakuthambo sizwe ukuthi ukhimbali wakho uthini. Okay makhosi. Mfanami yazi amathambo lawa athini? Athini makhosi? Ata mfanami ukhimbali wakho lo mfanami. Walala lo babakho. Walala lo babami. Ngandlela bani? Hayi makhosi Mfanami walala lo babakho mfanami. Walala lo babakho. Vela abantu kuthiwa nguSamantha ukhimbali. Akubani wakudandana labo labana mfanami. Hayi man. Tshela iqiniso mfanami. Vela abantu kuthiwa ngukhimbali vele mfanami. Uma sozidwela isusu yakudala. Uma sebelale bonke okanye nje wamdala ntwana ikhanyele ding. Mina ngikwazi khona apha mfanami. Ya bafa bami into engayinceda yona Timi lina Sandlanda sikhambene egangeni lelana. Hayi sililanda. Kuzasiza bafana bami. Kuzasiza uthi sihambe sethola umna wakho. Vele umuntu lona uyabulala vele akadlali. Yebo kwasi. Bayabulala sibili. Bathanda ukutshela lezi njani. Amanga. Ngiyinkolo nami just khonokho. Bafana bami imbona so ngithama thambo so. Hey. Mfana inkinga yokuthi amboni mfana. Mfana. Ungaboyisa umakhosi wena. Ulensoni umfana lo. Mfana ulensoni. Makhosi. Asikuxolo makhosi. Mfana ngakhulisa abantu abadala mfana. Manzi amancane la mfana. Umuntu osuka lapho usuka into zakhe sezilungile, seziright. So mina ngizabuya kini njobana ngani liyayala. Ngizabuya mina manje kini. Sami sedinga umfaneni. So makhosi sabe sizahlangana ngapho. Umfana vele uthi umile esemtholile esikhathi zatamba. Okay, mina sengizalinika la. Into lezi lingazilahla. Akusela mfanele imtholayo. Nanko mfanana. Hlale kusesikhwameni. Una nanko kwakho kwamankazana. Ya bafaba mseli ngahamba. Alright makhosi. Makhosi besifuka ulinika la. Ubonga. Alright bafaba. Imali yedrink phela liyayithenga lutho. Hayi,
Nabafana bami ngiyabonga angithatha imali ebantwini. Nayi imali yakho mfana wami. Ngiyabonga. Siyabonga makhosi. Ngingabona indlela. Kuzaba njalo. Asizahlangana. Alright. Ntambama abafana. Unokubona inyanga yangavele izasenzela kahle sibili. Hayi, awubona ngathi ukuthi inyanga iqonda ukuthi umuntu walala lo babakho. Cabanga thina phela konke ngingasakholwa phela okunye izinto. Kodwa izanceda. Inzalo zifeyila. Sithembe njalo. Themba ngoba mina nawami ngiyitholi into. Alana manje uzamthola mntu zakho. Sikhuluma lo bantu futhi efonini. Khuluma labanye nje abangaka. Kimbali baba. Hayi so ayayisuke yakho Ngilala la wonke. Hawa, phela ngitshiki bwana. Remember? Iyafata. Apha. Wadana kangaka uhamba njani? Utasi lilahlekile. Elahlekile. Kuyahleka futhi. Into ngakani omkhulu kangaka elahleka? Udonsiwe Ivu Forest. Ubhuti wakho uphi Ilahlekile lana belisiyanga. Sikubuza kakhulu yanayo. Besihamba mana. Ubuya mama. Uncediseke nawe. Usale kuphi? Ambawu. Akathini. Asathuthini ngemva kwakho. Buya izinto amajani. Ngiyasaba kodwa thini. Ngiyisaba. Afathatha. Udaba nani ngontwana ilinda inyanga la. Amubhuti wami izolo ulahlekile siye emakhulu sabona lapha. Izolo besiyothenga uchago kwa. Umama besithume entambama yena wathi asiqume ngeganga. Ukuthi phela into le livari le. Ukuthi wena yalandela. Iganga leli li-dangerous le. Yes. Kalona kusumngani kaBlaze. Leza. Kusumngani kaBlaze ofonela uBlaze ebusuku. Njabule uyangihlolela. Ngiyazilela nje wena uphambi ukuduma nje uyangihlolela. Uyanga. Hey. Kona ngapho ule Dark Forest hey sis. Lo dile screamer. Sokuthini? Ngcono nawe. Bafana sembu. Ngiphuzeleni. Bengisalungisela omunye umama lapha nomithi lapha. Akho inkinga. Okay, I understand. Yeah. So manje qalela ngaphi? Kari lo munye lo kari nimthethe ngomfana lo. Kari seliphomba ukubiza abantu uthi mina lifuna wonke umuntu ebekwathi mina ngenza into ezinjani. Kari abafana walile ngqondo izimbi so. Hayi lo walahlekela umbhudasi wakhe apha eEvo Forest la ngikwazi babethu uthi babethunyeni umbhudasi wakhe. Babethunya uchago. Khanya umbhudasi wakhe angikwazi sehudura ngasohamba njani. Bese waba uhamba kwakhe. So ikumbone lapha la vele uzodinga usizo. Bayithi. Kodwa ngakhuluma ngeganga lelana madoda ngathi liwona abantu uthi bengadlalelekile madoda. So into ekhona lapha mina ngivela ngithi. Banithi angikhona ngani mfana ukuthi la uzathi icuyuze maybe senganyama uthi maningi ngidinze imithi angibona bembele yithu manje wani ufanele into Allah uzabe simprotect. into ekhona lapha akunika lo ngizolo kodwa into ekhona wonke umuntu kumele abambe into leyenza lebambisa yona. Ayikuyilo godoboy. Bafana bami anti ngumuntu wangikhona lo. So manje senzani ngawo? Senzani ngawo manje? Umuthi lo bafana bami uzanceda into elifuna. Okay, ngingathi sokumnyama isikhathi. Mfashe kwami ndoda leka ngifakile. Akabeke esikhwameni omnye. Sambe nini?
bafana bami libe careful la. Umnyonyo sengasithiya. Nami nokhulu lapha noyenza ngokupostori lapha nomprofit. Ungathi yabona lapha. Yabona. Fana mawukhipha inzimu lezi sizibona ukuthi sasekhona manje. Zathanga umbane into ezincane. Zalandela ubafu. Phela ungakhulumi njalo. Sithina mina manini ngenza inyonile inyama enzela ukuthi kube lamandla amaningi. Okay. Bafana bami mina sengenza into ezenzakalayo lapha bafana bami. Ngiyenze into zakho. Bafana amadlozi ami ngala. Singamangalo bafana bami. Ngithile lifuna umnyawo. Bafana bami mina ngiyakazwakalana kodwa siyamthola into ekhona. Ivu forest nansi sesingena la. Asoze sinyamalale. Alisoke la. Lo uthi ubhuda kunyamalele. Akasokwa nyamalala. Maybe sesingambara imtholo wakhe. Mhlawumbe. Abafana bami awula ngeyihle. Yabona esihlahleni zine singangale zophani lezana. Baba mesihlahleni zane zophande zane zingangale. Ngizomela siyekizwe. Okay, senzani esihlahleni zami. Fanami sozamele silale khona. Silale khona. Khona. Antinele funa umnyawo ngiyacina ngapha. Into zama 30 minutes. Into zama 30 minutes mfanami. Owesikhathi mfanami akubeke eceleni mfanami. Okay, asilale lini ke majensi. Ayithi. Okay ke. Sambeni. Lapha sozamele silale la. Savuka kusasa ekuseni. Puti ngolo. Puti. Hii sasa. Na puti sasa. Oi. Puti. Mwanafana so puto wako lo. Puti. Hayi mfana ngakuso puto wako ngaphambi. Kari kwenzakalani? Hayi mina bafana yini umnyoni selahlekile khona la. Sethethe ngilokuzeni. Umuntu langakhuluma nje utsatsa. Ariyesi so. Anne bafana lilala livali indlebe yini. Hayi mina bendile mina. Hayi kame nje. Ngithelile ngathi libuyele intambo lilale libophene lakhela nini ngathi somnyoni siyami. Yambili. Napho lokho. Angifuni ukunyamalala. Selahlekile senza njani? Kodwa Boris besithembele ukuthi ngokwazi. Sithembele yimi kodwa nje ngathi ngibele mithi abantu abayi2. Kunabe sicanga ukuthi maybe some protect. So Ungena nthina sifingene nomna wakho. Le feeling yokuthi usaphila. Ingcelo uthatha la yena lona usaphila. Lapha namboni lapha. Uthi sehla uhamba. Sela le putra for right asingene mina. Okay, singenana. Futhi nasibenzisa imidingo adini. Ba into engcono asibenisile. silala futhi kodwa Boris. Kuyavuka uyamcaca. Hayi sabenye selapha. Sambeni endaweni eclear semadoda. Awungenza into ezifani zavusana. Okay. Kula indlela silaleni la. Silaleni nje. Savuka. Para kumelanga. Hey.
Please. Boris. Come here. Espírito essas hábitos que eles sabem sua vida. Você já aqui. Depois. Vamos lá, por aí. Ngilo nanga umna wakho lapha mntana anungakamntana mani manungwa ungasethuseli mfana omncane Kaya senja manje zamlungisa njani ngiyakuyalungisira right ndiyabona uthatha umna wakho lo nguyi Blaze Please, asambe endlini siyakhuluma okuningi endlini. Hamba uNkulunkulu uthi usilile. Ngizathamthathe phela umna wakho lihambe lonke. Ngibonge mina bafana bona into zenze ziphakathi kwabo.
abafana bami lapha seningadlula umemi bisengikhiphile la Usekho i-forest akusekho i-forest sokuyi-peace forest mfana kavula amathe mfana ukuthi awuphindi zonke ezinjani King of glory. Lord, your throne is forever and ever. If my only hope is your great name, then it is certain that there'll be no shame. Lord, forever and ever, you remain God. You have won it all for me. You have won it all for me. Victory, I put out of open doors. Namerio, according to your word, I put out of open doors. I'm singing my song of praise. I put out of open doors. Namerio, according to your word, I put out of open doors. Receive my praise today. Smanga lapho senza umathanda wayibe bala benza lingesikhatha ngicela ukuyidlela imali yami wazi unakekela umndeni wami bathi yasebenzisa imali kodwa namakhaya awafani